faaola ia te au o lau lea pese, ou pese. Aleluia. O le la Iesu o le faaola mai, ua ou olioli ai. O le tau toto o aʻe o laʻau, lou ola ua vai nei. Talu lona alofa ia te au, ua mua ai mea lelei a pese, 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 aleluia. O le la lou agaga o Iesu o le faaola mai, ua ou olioli ai a pese, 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 aleluia, aleluia. O le la agaga o Iesu o le faaola mai, ua ou olioli ai. Olioli o matou loto pea upu o lenei pese, auā na le seanoa lau afio. E le alausu i matou, e le alafai i matou i tofaga malu ma fanuga lelei mai ia te oe. Faafetai ua aulia le taeao fou. Faafetai tele Tamā, ua alausu i matou ma le fiafia ma le olioli. Ua e fagua i matou auā le amatalia o feau ma galuega, tiute ma faiva o valaauina o lenei aso o le a nopiai ai foi ou tagata. Faafetai tele. Alofa mai lenei taeao, Tamā, faamolemole lau faauuga ua nei mavae, faafou, ia faapena pea ona tumau lau faauuga. Auā le matou talatalanoa i au afioga mau savali. I lo matou olaina ma o matou savavali ai, e tusa ma lou finagalo alofa i le lalolagi. E le o matou saofaga i le ola e faavavau faatali mai mo i matou. Alofagia le faafofoga a lou nuu o ou tagata paia. Ia, alofagia foi, tumau le faatauvaa i lau auauna e tautala atu. Ia foi le viiga ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Aleluia. Praise the Lord. Ia, viia Tamā lenei taeao. Faatalofa atu ma faafeiloai atu ia i le suafa loloto maualuga ma lautele o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia faafeiloai atu ai i lou paia ma lou mamalu i lenei ituaso. Amen. Ia, viia Tamā, aulia le amataga foi o feau ma faiva o lenei taeao, ia, po o lenei vaiaso, lea ua tatou i ai faatasi. Le aso 23 lenei ia matou i Samoa, ia o le masina lenei o Mati. Aso 23 o le masina lona tolu. Ia viia le Alii. Amen. Ia, a o ia i le matagofie, talitonu sa maua se faasiligamalosi i le aso ananafi. Ia, i le pale mai foi i feau ma galuega i lenei vaiaso. E ala lea i le upu folafola a le Alii. Amen. E ala i le upu folafola a Tama. Ia sa laugaina, ia pe sa tofia tofa foi e auauna a le Alii. Totonu o malumalu tapuai. A o le tusi lea a Mataio lona mataupu e 26. Amen. A o ia Iesu i le fale o Simona, a taoto ai foi latou ma talisua i le fale o Simona i Petania. Le la faitau atu 26 tusi a Mataio. Fuaiupu la lea e 6. Ia, amen, aleluia. Seia faagata mai le fuaiupu 12. Praise God. Sa i Petania Iesu i le fale o Simona le lepela. Ona alu ane lea ia te ia o le fafine, ma le fagu ua faia i le maa alapasa. Ua tumu le suauu manogi taugata, ua liligi e le fafine le suauu i le ao o Iesu, a o taumafa o ia. Ua vaaia e soo o Iesu le mea ua faia e le fafine, ona le malilie ai lea o i latou ma fai ane, ua soona faamaumau aisea lena suauu, a na faatau atu lenei suauu manogi, se manu e tele, tele se tau ma foai atu i e matitiva. Ua silafia e Iesu a latou faamatalaga ona fetalai atu lea, O le a ea le mea ua outou faatiga ai lenei fafine? Ua faia e ia le mea lelei ma le matagofie mo au. E faatasi pea outou ma tagata matitiva, ae tatou te lē faatasi pea. O le mea ua faia e le fafine lenei, o le faauuina lea o lou tino e sauni atu mo lou tanuga. O le upu moni, ou te tau atu ia te outou, so o se mea o le lalolagi e talaina i ai le talalelei, e taua ai lava ma le mea na faia e lenei fafine, e manatua ai o ia. Amen. Ia, viia le Alii. Matagofie le i savali a Keriso. Ae o se tala foi ua loa ona faafofoga ai tatou, loa ona outou faafofoga ma o matou faalogologo ai foi. Ia e manaia e toe aumai. Ah, tapena se mea lelei. Tapena se mea taugata. Amen. Fai se mea sili sili. Afai na fai se mea sili, fai la se mea sili sili. Amen. Mo Iesu. Amene. Fai se mea sili sili pe tapena se mea lelei pe sili atu mo Iesu Keriso. Ia faatalofa atu foi ia i latou e ua pale mai luga o le tatou alaata, ia viia le Alii. Malo le folau manuia, malo le lagi e mama. Ia o fai e share atu tatou polokalame a, viia le Alii. Praise God. Praise the Lord. Ia faatalofa atu le uso ia Jim. Talofa uso, viia le Alii. Faafetai tele a mo le galuega faatino. Le gata foi lea, ia o le auaunaga i lea taimi ma lea taimi. Ia, talofa atu le uso ia J. Jimmy Brown Viliamu. Ia, viia le Alii. Faafetai mafuta mai. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Mao, ia malo. Good morning. Malo le usu. Ia, lea ua 9:21 i tonu ia logo. Tonu California le mafuta mai ai le ia le tuafine ia Mao. Ia sauni mo le lotu. A, ia faafeiloai atu foi i le Sapati po o le Aso Sapaia o le Alii. Ia i le tatou auuso kerisiano i totonu o Amerika, ia ma Hawaii, ia ma Tutuila foi. Manuia lava faiga sauniga ia o lenei Sapati, viia le Alii. Tumau pea le faauuga tama i le aufaigaluega totofi, tumau foi le lana faauuga i totonu o le maota tapuai, galulue ai lau kerisiano, viia le Alii. Fai se mea lelei, fai se mea silisili. Amen. Mo Iesu. Ia, lea ua tatou fotuai atu o le vaiaso lenei, taua le vaiaso o le laupama. Amen. A lea ua taua, ia, tapena se mea matagofie, tapena se mea lelei, ia, fai se mea silisili mo Iesu. Le a se mea silisili? E le a se mea silisili, ia, nai lo le tuu atu o tatou ola, a, ofo o tatou ola e talaina Keriso. Ofo lo outou soifua ma o ta talofa atu tina ia Tulieta Iuli, ia talofa atu. Ofo se mea silisili mai lou loto. Ia, toatele e talanoa i le taugata o le fagu alapasa ma le suauu ma le taugata o le uu o lo o i totonu o le fagu alapasa. Amen. Ia, o ina e faailoa atu ai se mea, mea lelei ma se mea silisili sa mafai ona tapenaina e lenei tinā. Amen. E pau lava le mea sa i le loto o le tinā lea, o le fia faauu i aao o Iesu Keriso. Amen. O le fia fai o se mea silisili ma se mea matagofie. O a mai lou, lou aiga i lenei taeao. O a mai o ta lotoifale i lenei ituaso. Amen. Aleluia. Ia, o, o maua ai se mea lelei. O maua ai se mea silisili. Afai o le suauu lelei lea sa i totonu o le fale o le tinā lea, po o le maota o le tinā lea. Amen. Afai o le mea lea sa faapelepele ia fai mai o le fagu, o le fagu e fai le maa e taua o le alapasa. Amen. Afai o le mea lea sa tu i lona maota ma lona laoa e, e matagofie ma sili atu. Tapena. Amen. Tapena mai lou loto. E faapena foi ia, ia, ia au ia. E le faapea ua talanoa atu ia oe. Faapena foi ia. Le a se mea silisili lea i totonu ia te au. Amen. Tapena mai. Tapena mai. Sa fesili Elisaia i le fine, le fine foi lea. O le a le mea e la i lou fale, ina ua fai mai fia togi le aitalafu. Ae fai mai tala le fine, e leai se mea. Na o le suauu. Amene. Ia la leai se mea o la i ai le mea. A, la i ai le suauu. A talanoa la i le suauu, o le ata o le Agaga Paia. Amen. A faauuina i tatou i le suauu. A, a faalagolago i tatou i le mana o le faauuga a le Agaga Paia. Tatou te le sē ese. Amene. Fai le mea lelei, tō mai lona loto. E si mea manaia le mea lea o le tō mai lou loto o le mea silisili. Aua a toe faitau nei le tusi a Esoto lona mataupu e 25, i le fausaga o le, le fausiaina o le fale fetafai, a ua ina e amata mai na talanoa mai tala le Tusi Paia, the building of the tabernacle, po o le toe fausiaina o le fale tapuai, po o le fale fetafai o, o, le, o, o le Atua. Le amo le au Salevi, a, fai mai. Fai mai. O le, o le mea pito i sili aga muamua fai. E le i muamua fai se foundation. E le i muamua fai se faavae, pei o fale Samoa. Fai faavae, fai leai, fai pou, fakatū pou, ako le apa, leai. Pe togi i luga le tapoleni, leai. O le mea muamua na fausia o le fale, fale fetafai, o le ato laau o le feagaiga. A o fea le mea taoto ai le ato laau o le feagaiga? Aua o la e faatonu mai Mose e fai le fale fetafai. Fai le Mose, ae le faatonu mai tama amata i le fale, ae amata i le ato laau o le feagaiga mai e o i luga o le mauga e ta mai le laau o le setima. Amene. Fai ai le fale fetafai. O ia fai ai le ato laau. So i ngā ke au kilo fe taoto ai le fale fetafai. E tū le fale, e, e fe taoto ai le ato laau i totonu o le fale fetafai. Le mea e silisili ona paia. The Holy of Holies. O i ngā te iloa ai, fau muamua le loto. A, fau muamua le inner man o le tagata. Auā a malie le loto i le upu a le Atua, a faamalieina lou tagata i afioga ma savali a Keriso, a, ona e puaina mai lea o se mea e silisili ona lelei, ona e faia lea o se mea e silisili ona matagofie, ona ou tago lea fai se mea manaia, a, pe a muamua, pe a muamua fau lou loto. Pe a muamua fai lou loto. Amene. Lona uiga, everything comes from the heart. O mea uma, e sau i o tatou loto. So, pei la o le fine lea e talanoa mai le Tusi a Mataio e 26. Ua ia tatae le fagu alapasa. Soloia ai vae o Iesu. Amen. Fai se mea lelei. Amata lenei vaiaso. E pela sau mea lelei e fai. E viia ai tama. Ke le faapea ke alo e fai e valaau Iesu e sau se i laulau aku langa kokoesi ma langa leai. Fai se mea lelei. Fai se mea silisili. Fai se mea matalasi ma matagofie. E viia ai le Alii. And something new. O se mea fou ai le vaai a le ausoo. Le tatagi i lalo o le fagu lea ae masaa mai le uu taugata. A. Amen. Ia afai e le i anapogi. A, anapogi. Afai e le i Tatalo, masani ona tatalo, tatalo. Afai e le i masani ona fai viiga, fai le viiga. Amene. Ia afai foi e, e masani na tafao, a uma le galuega tafao, alu i le fale, pese le lotu afiafi, fai se mea silisili mo Iesu. Faataimuaga, ua ala ai tatou afe i lea tusi, o lea fai mai tala Iesu Keriso, se mea lelei le mea ua fai e lenei tinā, mo le faataimuaga o lou tanuga, mo le faataimuaga o lou maliu. Amen. Aleluia. Pei o lea ua uu e le fafine lea Iesu, a o tapena Iesu e tautau le sa taulua ma tuuina ifo i le. Haleluia. Ma tuuina ifo i le tuugamau. Pei o le uiga lena o le tala a Iesu o le faataimuaga o lou tanuga. Amen. Fai le mea sisili. Fai le mea matagofie. Kapega mai totonu o lou loto. Nei kapega agai le vaai fua i le isi tagata. O isi ngā faiga taulaga. Pe ua autilo le mea e fai e le isi tagata na fua ai lea o lau taulaga. Do it from your own heart. Amen. Fai mai le loto fuatia ifo e lelei. Paulo ia Korinito, a o le amio atua, amene, o le a? O le oloa faula'i lea. Praise the Lord. Ma le tamaoaiga lea o le Atua. Aleluia. A o le amio atua ma le loto malie. A o le amio atua ma le loto malie. Malie lou loto, fai mea sisili, faia mea matagofie e viia ai ʻo ia. E manaia le tala. A, o le manaia o le tala. Ua vaaia e soo Iesu le mea ua faia e le fafine, ona lē malilie ai lea o latou. Sometimes e ke faia le mea lelei, ae manu'a ai le loto. E ke faia le mea sisili, ou te faia se mea matagofie, ae manu'a ai le loto o le isi tagata. La e kupu i totonu o aulotu i le taimi lenei. Amene. Po o le a le umi na lotu, po o le a le umi. Amene. Sa sa vivii ai ma tapuai. Ae vaai loa ua sau isi tagata fou. Manaia le feau lea mai le taeao lenei. O le sau o le tagata fou o le aulotu. O le faatoa ulufale mai ma lona loto, tatae atu ma nunuti atu lona loto mo, mo Iesu. Ae magu'a ai le tagata ua leva ona lotu. Aua le mapo lotu. Aua le mapo tuai. Aua e te faapea ua leva ona e faiaoga. Aua e te faapea ua leva ona e faigaluega. Amen. Ae a sau le tagata fou fai se mea silisili o le mea na tapena mai lona loto, faia ma viiga o Tama. Faia ma viiga o le Alii. Amen. Ae aua e te manatu o oe ua leva. Amene. Amene. Aua e te manatu o oe faapea, ah, se o au ua leva ona i totonu o le aulotu lea lofu tunoa. O au ua leva ona tau ah, amene. Ia, pe fou po o le a le ituaiga sau e sau ai le tagata. A o faia le mea e viia ai le Alii, ia, tatou alu pea i le mea foi lele o le faalogo. Leaga e le faigofie, e le lelei le mea na faia e le aualii ia. O le sau o le tinā e le i faia faatasi e le aualii ia se mea faapea. Amene. E le i faia faatasi e le aualii ia se mea silisili faapea. Sau se isi ma saga suauu, a, a faapea e fai, e ave i totonu o le talalelei. Ae le i faia. Pau lava le latou mea o le mulimuli. Pau lava le latou mea mulimuli. Amene. Praise the Lord. Ia le Alii. Fai le mea silisili mo le Alii. Ia, viia le Atua. Fai taulaga foi. A aumai e tamā o lau oe mea na e fai o le mea silisili mo le Alii o le faiga taulaga. Fai lau taulaga. Faapepa lau 50 alii mao. Faapepa lau oe 50 ma momoli le faifeau. E viia ai le Atua. E le o lou fou aku, a, a o le mea ua e masani ai oe. Aua o le isi lena mea i le isi tagata tapuai, a, faapea ana ia na ona ia e ona le Atua. A, a umi na i totonu o le falesa ma nofonofo i totonu o lana ekalesia, faapea la ia, o ia ua faaali mai ai le Alii i mea uma. A, aua e te taalo i le tagata e alu atu ma le faauuga. Aua e te faifai upu i le tagata e masani a ia e mafuta i le Atua, leaga e alu atu fai le mea silisili. Amene. Ae te i ai oe. But what you have to do is to learn from there. Amen. Is to take that new lesson. Amene. Ia tago e uu mai le mea le lesona fou lena ua alu atu ma lena tagata. savalivali ma oe e fai ai lau tapuaiga, ma fai ai lau auaunaga i le Ekalesia. Lea la ua alu atu le fine e fou a le fine tonu o le aulotu a le aualii ia, ae tomumumu ai le aualii ia. Ae alu atu foi le fafine, a e sao ai le tala a tamaiti, o le mea tau a le mea. E alu atu le tinā, alu atu ma le tamaoaiga. E suauu taugata, fai ai lana taulaga, ofo ai lona loto e fai le mea sisili mo tama. Viia ai o ia. Amen. Ae faifai upu ai loa ma le aulotu ua leva ona lotu. Amene. Ae faifai upu ai loa ma le ekalesia ua leva ona nonofo i lalo o le taitaiga a le faifeau. Aemaise le faifeau, a, se ia na ave le mea faatau, ia se i faauka la i ai. Le isi lea mea manaia lau pick up mai le Afioga a le Atua i le taeao lenei. Aua le tapuai i le Atua faatasi ma Mamone. Amen. A ia le mea lea leai ni taofi e nai faifeau, e nai mainline church le mea lea o le fai o pisinisi a faifeau. Leaga e alu ai le mafaufau i le pisinisi. Leaga e alu ai le loto i le pisinisi. Then the business will come first. Amen. Amen. Ona sau ai lea o le pisinisi pito i luma, ae pito i tua le Atua. Ae pito i tua le valaauina. A le faapito i luma e tama ia le pisinisi. Ae vaai ai le upu lea ua faaaoga e tama ia e fai ai le pisinisi. Ai ana ave e faatau, maua mai le tupe, ave i le au matitiva. Amene. They think of the poor first before they think of the Christ. Amene. Muamua latou mafaufau i le au matitiva, ae le mafaufau, ke iloa oe, sau e ave muamua lau taulaga viiga, sau e tō atoa lou loto ia Tama. O le a le mea la e ke manao ai, ae manao e ave le tupe i le tagata mativa, then God will bless you. Amene. Ona sau lea o le Atua e faamanuia oe, ave laia lea o le taulaga, ave laia lea o au taulaga i nuu ese, po o taulaga lea i tagata matitiva. Faalogo le ulu pisinisi o le fanau a Iesu ma le aulotu a Iesu. Faafofoga i ai le ulu pisinisi o le o le aualii ma le faiga o le latou tapuai le tapuai ai. Amen. Ua soona faamaumau, faalogo, ua vaaia e soo Iesu. A. Le mea ua faia e le fafine, ona lē malilie ai lea o i latou ma fai ane, ua soona faamaumau aisea lenei suauu. La ua talanoa about wasting. La ua talanoa i le faamaumau. La ua talanoa i le maumau o le suauu. O le a maumau o le Amene. O le uiga lea o le lalolagi. O le aualii o le ola le lalolagi. Amen. Le uiga o lau tala e ola le lalolagi. Se e te'i foi lele pe afai se mea sisili. Ae lako ma lau $1000 tuu i le au i le au a pe ke fou atu i le lotu ae lako ma lau $1000 tuu i le au le au faamaumau tupe a le Ekalesia. Ae faalogo kaka mai. Te matua ke'i. Amen. O le ola lena i le tino. Fai mai e maumau au mea. Leai, e le ma'imaua sau mea. E leai se ipuvai e tasi e te faama'imaua pe a e tautua i le Suafa o Iesu Keriso. E manuia. A la le manuia lea o le tagata faamaumau le ola mo le Alii. A le manuia lea o le tagata e fai le mea sisili mo le Alii. Amen. Praise God. Tele tagata e le tau molimauina atu e au ia ni au mea na faia mo le Alii, pe na faia mo le Ekalesia o lo'u galue ai, pe faia mo tagata ese uma. Na foi te nofo oe ia ma se mea na faamanuia ai Tama i au galuega fai. Na e faia e viia ai le Alii, ae le o le tagata. Amen. Pau anga le mea ia kākou e uma koe ka'uka'u lau mea na fai. A le tama la lea o lou tago e fai le mea sili, a tō mai lou loto e viia ai le Atua, e le pē lou igoa. E le pē lou igoa e talaina pea le talalelei. Tala Iesu na fai le aualii. Mai le fetalaiga a Iesu. Haleluia. O le upu moni, fuaiupu 13. Ou te ta'u atu ia te outou, so o se mea o le lalolagi e talaina i ai lenei talalelei, e taua ai lava ma le mea na faia e lenei fafine e manatua ai o ia. A lea ua ou talanoa i le taeao lenei. A lea ua ou faasoa i le taeao lenei. O lea ua ou talanoa, o lea ua ou faasoa. E uiga ia Maria ma le falo alapasa. O lea la ua talaiga. Ua leva ona maliu Maria. Ua leva a lea ae ave a le igoa. Tapena le maliu o Iesu, talanoa le au kerisiano, talanoa i le tinā na ia faauu Iesu, a o tapena atu Iesu e tautau i le satauro ma maliu mo oe mo au. Amene. Amen. O se māgaia. Sau ma mea manogi. Vaai mea manogi lelei e fai ai au taulaga. Vaai lou loto e faamanogi lelei. Vaai lou loto. Fufulu ia mamā ma faauu faamanogi lelei, faaperfume lelei. A, i le manogi o Iesu Keriso. Fai ai lau taulaga i le Atua. Ae a e sau ma lou loto e ese le mea la i ai. A, smell stinks i luma o le Atua. Maimau. Faapena foi au. E le aoga ona ou alu ma so'u loto eleelea ma so'u loto tiga, ma so'u loto palapala, e fai ai lau auaunaga ma lau tapuaiga iā Tama. Amene. Ae ia ou faia ma le loto lelei. Pei o lenei tinā, sau ma le loto manogi, manogi manaia, manogi lelei. O le maliu o Iesu, na faataimua i mea manogi. Oo foi i le taeao na toe tu ai Iesu, na faataimua i mea manogi. Amen. O mea manogi ma mea lelei e auala atu ma le tinā, soloia ai vae o Iesu i lona ao, ma sasaa i ai ma liligi i ai le suauu manogi. Ae oo foi i le taimi na o ai le autamaitai ia e o e o e asi le tuugamau. Amen. Na o foi ma le manogi matagofie ma lelei e viia ai le Alii. Ia, fai le mea sisili i lenei aso. Aua ne i galo, a e faia le mea sisili, e kiga ai le loto o le tagata. Ae a tiga la le loto o le tagata, fai a oe ia. Fai a oe. Keep on doing the good thing. Fai pea oe le mea manaia ma le mea lelei. Ae aua e ke faasaga atu fua kali fua le tagata. Tuu ai pea le tagata ia, leaga e le o iloa e le tagata le mea la i totonu o lou loto ma le mea la i totonu o lou loto. Amen. Ia ua fia ni tagata e tautala atu iā oe i au mea lelei e fai. Amene. Ua fia ni tagata e talanoa fua iā oe ma au mea matagofie. A e alo i ke ale ave le tupe le faifeau, ae fai ai ou tala. A e laka fafaga uma le mafutaga tiga e fai mai, fia matautia. Amen. Ae alu le mafutaga tama e alu atu. Ave le mafutaga tama fafaga le faleaiga. E fai tala. Fai pea le mea lelei. E ave, so se mea e ave ai le tala lelei a Keriso, e ave ai ma le igoa o lenei tinā, na ia faia le mea silisili. Amene. Praise the Lord. Fai ai oe mea lelei. Togi lau upega i le sami, maua mai au i'a e tele, e alu tufa i le ekalesia. Aua e te popole. Aua ou te popole. O le mea ua aumai e Tama i lou loto, fai ai lau taulaga, ma ou fai ai le mea silisili mo ia. Amen. Alu a oe. Aua e te faalogo i se leo. Faapea, o taua mai i faapea, ona ita ai lea o Maria i tala a le aualii nei. No, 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 never. Fai le galuega a Maria. I don't come for you. Ah, you're not the purpose. Jesus is the only purpose. O le purpose lea ma le mafuaaga lea o lou sau. Ou te fia fai mea silisili mo lou Alii. Ou te fia fai mea silisili mo lou Atua. Amen. Ia, fai mea silisili. Talaina lou, lou igoa, ave lou igoa, felimamao. Nei foi aso, te ua e faapea po o a ni mea silisili e fai i le galuega. Se fai mea magagaia. Amene. Au faatonu loa oe tamaiti a le faatau se kia le a faiaoga faatau. Au faatonu loa oe tamaiti a ma le kia lau aufaigaluega. Ia le Alii. Amen. Ia, ua foi mea matagofie wai, se mea sisili e tautua ai fai mo le Alii, fai tonu o lau galuega. Uma au galuega e vaai atu o na e le uma le isi tagata. Ia, pasi mai i lau tauvalaauga soga faapalegi aku. Pasi mai lau api galuega i i sa ou tago ai. A, mai i au lesona ou tago ai fai, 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 fai a. Faapena. Amen. Faia le mea sili. E viia ai le Atua. Aleluia. Ia. E a ia ngā mai ona le popole ai lava lea i ai o Maria i le pola e motumotu from behind. Ioe. A mea la mafatia ai fua lou loto. Afai o le mea ua tuuina e tama i lou loto, no one can stop you. E le i popole le fine puna toto. Pe fai ni tala a tagata ia te ia. Amen. Pau lava le mea, fia ola. Ma lona loto, talitonu, o i e ola ai. Viia le Alii. E leai ma se popole. Amen. Mea ua tapena i lou loto, faia ma viiga o le Alii. Amene. Viia le Atua. Feauna le Atua lenei taeao. E i ai le tagata e manu'a i lona loto. E i ai le tagata, na o le tagata e masani i le Alii, kua bless a lona loto iā oe. Na o le tagata e mafutafuta ma le Alii, bless ia i au mea e fai. E te alu atu foi ma lau fai mea silisili na i ai, fetoai foi ma lona ia foi loto. Amene. Fiafia i le Atua. A tama la e ese ana mea la e fai. Pei o le taumulimuli a le aualii e tulioso atu iā Iesu, maimau. Aua le pisinisia le galuega a le Atua. Aua. Aua tatou te pisinisiina le galuega a le Atua. Lea ua omai tagata e ave le taulaga i le Atua, ae fai mai e ave toe sue mai le isi tupe e fai mai. O le a le isi mea? O le a le isi prophet e te manao ai? O le prophet o prophet la ua ave i ai e le fefine. Amene. O le polofiki o polofiki le mea la ua ave i ai e le fefine. Amen. Leaga o le mea o le polofiki na o le mea kesekia. A o ke lagona a sau ia tama, ia, e faasefuluina na kava le, le manuia. A le u feaveai le igoa o lenei tinā. Sa le i manatu e faatau e ola ai lona aiga. Sa le i manatu e faatau pe tuu atu lava i se isi. Ae momoli sao iā Iesu lona loto ma lona tamaoaiga, ae se i faamanuia mai Tama. Ia aua ne i maua tatou, aua ne i maua tatou i uiga o le aualii ia. Faamuamua le pisinisi, ae faamulimuli le Alii. Amen. Praise God. Ia, faamanuia Tama i lana upu i lenei taeao ua tatou faalogologo ai. Tou faafofoga ma o tatou faalogologo ai i lenei ituaso. Ia, maualuga pea lona viiga. Tumau le faatauvaa a le tagata. Faataimuaga lea o le maliu o Iesu. Lea ua tatou tapena atu ma aga atu. Ia, a o i ai Iesu i Petania i le fale o Simona le lepela, ae afe ai loa ma le fine, fai le mea silisili, fai le mea fou a e le i vaaia muamua e mata o le ausoo. E viia ai le Atua. Tama i lenei taeao, ia, talo i lau fia. Alofagia lau upu, matou faalogologo. Aua matou te loto tiga, ae fai e se tagata fou se mea matagofie mo oe. A ia o matou olioli ma vivii ia te oe. Ua aiaina ni agaga ma ni loto mo le Malo o Keriso. Matou valaau lea i lau fio. Faafetai lau upu. Alofagia le alu ai o lau upu ma lau savali i so o se tafa. Laugaina e au auauna lo matou Atua. Agalelei atu. Ofo i tamai Amerika ma Hawaii. Usuai ai lo matou Utu e malumalu tapuai lenei Sapati. Paia atu paia. Ia mana lau upu e laugaina e au auauna i luga so o se fatafaitaulaga. Alofagia foi le viiga le au kerisiano. Ia mautu atu ma matuā viia ai oe. Faavavau, faavavau. Agalelei mai lenei taeao i lau upu. Faia se mea silisili ma le matagofie, matalasi. Se mea fou, tapena mai o matou loto. E viia ai lau fia. Faamagalo mai se upu ma se tala ua sasi, pe paovale i lenei taeao. Ia viia tau o lou suafa, leise ia oo i le faavavau. Tatalo lau fia faafeiloai se manaoga i totonu o maota ma laoa o aiga taitasi. Faafeiloai ia lau fia. Foi le viiga ia te oe tumau lou faatauvaa. Ona o lou lava suafa Iesu ala atu ai le matou talosaga. Amene ma amene. Aleluia. Ia, alofa mai Tama i lenei taeao. Manuia lenei vaiaso ma tapenaga uma ma fuafuaga uma. Agalelei mai le Alii. Ia, tumau pea le tatou fetaloai. Ia, aua le aga atu foi i le vaiaso o le laupama ma le aso Sa o le laupama. Ia, ma ulufale atu foi i tapenaga. Talo mai foi lenei vaiaso vaavaai atu ia Tama le taufetuliga a le Ekalesia. Ia si o matou foi Ekalesia, aua le tapenaga mo Amerika Samoa po o le motu i Sasae, ia i le faaiuga o le, oi le Easter Camp o lo o faatinoina ai. Ia tumau lana faauuga ia Bishop ma le aufaigaluega, ia aemaise foi o aufaipese ma talavou, lagiina viiga, faafiafia e viia ai Tama, ia ae tumau le faatauvaa a le tagata. Ia, alofa tele atu mo outou uma, manuia le polokalame, faasolo lau susuga i le Faatonu, ia Mikaele Bretta ma le faletua ia Sara, ia ma le au uso Kerisiano. God bless you all. Soifua.